J'abandonne mon Éden pour la splendeur déchue de Saint-Paul de Léon. Cet ancien évêché a conservé cathédrale, chapelle et chauffeur. Le passé corsaire de Roscoff et de l'île de Bath s'inscrit dans ses murs et rues. J'en retiens l'aspect défensif, massif, surtout pas festif. Perdu par excès de confiance, je grogne après ma légèreté. Pour lutter contre le fléau des camping-cars, pas d'eau communale, d'où mes colères en mairie. Ancien village de pêcheurs, le programme de reconstruction de Ménéam est en chantier. Et surplombant la mer, la maison du guet est l'œuvre de Vauban. Face à l'océan, je m'imprègne d'espace et de liberté avant d'y installer mon nid. D'épais embruns ont envahi les lieux. Volontaire, je patauge dans les marécages. Curieux, les empilements granitiques m'étonnent. Intrigué, je détaille calvaires et fontaines saintes. La Bretagne n'est plus une jeune fille. Pour preuve, ses abers, formés durant la période glaciaire, profonds sillons manquant d'accessibilité, leur folle exubérance végétale leur donne une splendeur virginale. Doucement, l'ouest s'incurve vers le sud. La méditation me gagne, la réalité ne collant pas à mes rêves. Ni vague, ni vent, ni falaise, mais un premier dolmen, abîme de réflexion. 21h, surpris par l'orage, l'attente est montée dans l'urgence. L'acteur, sous pression. Enflammer l'attente est un risque. Éviter de justesse hier soir. En ce dimanche matin, tout est calme, sauf vent et dénivelé, bagarreur. Ouessant, baigne au loin. Je roule accompagné d'une solitude pesante, car non choisie. Le promontoire d'entrée en rade de Brest mêle religion et marine, abbaye et signalisation, petites croyances et grands larges. Deux menhirs christianisés complètent ce bric-à-brac. La foule afflue au fort de Berthaume, accessible à marée basse. Construit au XVe, puis remanié par Vauban. Brest, fief de la marine, en panne d'intérêt. La vie me saisit au pub du port, plein de chaleur, de rire, de chants, de danse, de bière, et d'eau sous le pont Loupe, enfin, Ips, arrosé la nuit champêtre. Nuit humide, tente top, épicerie close, fainéant. Là où les pierres parlent, la Bretagne s'exprime. Sur la baie, un moulin à mer moule la lumière, et sur les rives, villages comme dénivelés sont de caractère. Le pont de Térénèse conduit à la presqu'île de Crozon. Rade stratégique, donc militaire. La pointe des Espagnols observe Brest et supporte les blagues de 50 Belges en liberté. Après tant d'attente, voici enfin Camaret. À cette heure, quel dommage, ces filles sont au fourneau. Je fredonne alors dans la rue, mais une autre chanson. Instant de gravité devant les alignements de la Gadjar. Sur la pointe de Penhir, un vent a décorné les bœufs, mais... Nuit parmi les menhirs, ce lourd passé allège mon présent. Paysages superbes, dénivelés énormes, l'anse de Dinan est un régal visuel et auditif. Retour du macadam, je bute sur le cap de la Chèvre, propriété de l'armée et d'un épais brouillard. Phare éteint, deux marcheuses baloises m'éclairent ce lieu. Crozon d'intérêt limité est avalé à midi. Sur la route, le soleil se devine, l'appétit se ranime, la journée se termine. En compagnie des jeunes de Kerlas. Nuit marine, bagage entre deux averses, douarnenez pour ouvriers. Peu aristocratique, la sardine a disparu, et avec elle toutes ses activités, laissant les compagnons sur le pavé. En vis-à-vis, Tréboul et sa langouste. Banlieue bourgeoise, les 6 hectares de l'île Tristan sont à fouler. Journée campagnarde, la baie, bien que proche, ne montre pas ses eaux. Le paysage bucolique m'enchante. Au bout des terres, la vigie nous guide vers le nouveau monde. Je marche jusqu'à la dérobade du sol. Le van est mort.
sa dépouille m'accompagne sur la baie des trépassés. L'ouest ultime me guette. Pointe du Raz, l'agonie des terres est pathétique, sa fin géante. Force et pureté, l'éperon rocheux donne le vertige. Le ciel noircit, la tempête m'écrase après Saint-Évête. Vaincu, je campe dans les dunes. Après une nuit de galériens, départ sous la cape. Arrêt devant une sépulture collective si nette qu'elle semble neuve. Sous un ciel coquin, le vent tire sur la pèlerine. Je gronde. Chapelles et calvaires païens reviennent en force. Je chasse le menhir à proximité des plages, son lieu de prédilection. Le Guilvinec, 100% poisson, cela se sent et c'est bien bon. Entrepôt, bateau, marin, raconte mieux que tout la mer. Dans mon costard de routard, je parle plus que je n'avance. 19h, bac fermé. L'île Tudy est inaccessible. Déçu, je niche à 2 pas. Ciel triste, moral bas, pèlerine sur le dos, le trafic est intense. L'humidité remplace peu à peu le plaisir, le mental s'effrite. Chaque calvaire est aussi le mien. Doux frisson dans la descente vertigineuse sur Bec-Ménez. Concarneau, c'est pierre à pierre que je remonte la ville. Provinciale plus que maritime, la belle profite de sa taille pour me séduire. Le port, premier tonnier d'Europe, lui assure du travail. Les fortifications lui donnent du caractère et la Bretagne lui assure l'eau. Homme grenouille dans cet univers aquatique, je m'inquiète pour mon couchage. Cette journée grand bain se termine en queue de poisson dans la pataugeoire du stade de Nevers. Déjeuner au bourg avant que le ciel ne guérisse. Pont-Aven est une concentration de galeries de peinture. Sa notoriété lui vient des 4 séjours effectués par Gauguin. Avec les Abers renaissent les voies sans issue. Saint-Maurice, site d'une ancienne abbaye cistercienne, en est un exemple. Lorient, base de sous-marins U-boot, œuvre des nazis. À quai, le voilier Orange, de Perron, recordman du Tour du Monde. Dès lors, tout me semble fade. L'île de Groix veille, le Scorff et le Blavet s'écoulent, comme les 53 000 habitants dans les rues. Ville d'après-guerre, son architecture manque d'intérêt. Je la quitte pourtant à regret, et depuis l'Annester, lui jette un dernier regard. Port-Louis, place fortifiée, gendarme de l'Orient. Cerné par les eaux, je m'esquive par la grève. Lourde journée que celle de la pierre. Aux alignements d'Erdeven, un sentier court entre les menhirs, au-devant de ces géants dressés. Attention, cette journée mégalithe peut devenir assommante. Je reprends le vélo pour le cairn de Rondeau-Sec, à 3 dolmens parallèles. Halte à cette avalanche de pierres sur la presqu'île de Quiberon, où 2 originaux m'accompagnent sur la côte sauvage. Crique peu fréquentée, au loin, belle île patiente. Balnéaire, Quiberon et Saint-Pierre me laissent de marbre. Carnac, haut lieu du monolithe, les alignements du Mennec, de Kermario et de Kerlescan sont grillagés. Surprenant, frustrant et payant. Stop à l'overdose de cailloux. Je fuis ces enclos pour celui du camping de Kérinis. Dolmen des pierres plates face à la mer, site mégalithique incontournable, l'indigestion guette. Le grand menhir brisé, la table des marchands, le tumulus d'air gras sautent eux aussi parqués et les entrées payantes. La culture néolithique est un luxe. L'accès au dolmen de Manélude, gratuit. Après ce déferlement, j'apprécie les contours déchiquetés du golfe du Morbihan et échappe au cairn de Gavrinis. Vannes, reine de Bretagne. Mes erreurs d'orientation ont appauvri mon budgetant. L'inventaire du patrimoine en pâtit. À vélo, les rues pavées sont impraticables. Restaurée, la ville conserve les traces de son passé bimillénaire. Nuit au stade de Séné.
Prise au piège par le golfe et la pluie, mon moral vacille. Enfin, un bac me sort de ce mauvais pas. 2 heures d'attente, 2 minutes de voyage. Mais je respire. J'évite les abers avec application, mais pas les eaux. Le port d'Arzal est né du barrage sur la Vilaine. Domptée et canalisée, celle-ci porte bien son nom. Obnubilé par les intempéries, je m'interroge. Où est ce monde brut dont on parle ?